Addurniadau Pasg. Bydd angen halen, blawd plaen, dŵr, howlen gymysgu, tin pobi, papur pobi, torwyr siapiau pasg, rholbren, gwelltyn, llinyn, paent, brwsh paent, a siswrn. Rhoi'r halen, blawd a dŵr mewn powlen gymysgu. Cymysgu i greu toes. Rolio'r toes gyda'r rholbren. Torri siapiau allan o'r toes gyda'r torwyr. Defnyddio'r gwelltyn i wneud twll ym mhob siap toes. Rhoi'r siapiau toes yn y popty am 6 awr. Peintio'r siapiau toes. Aros i'r paent sychu. Torri darnau o linyn. Rhoi darn o linyn trwy'r twll ym mhob siap toes. Addurniadau Pasg.